Кыдзи войвылын сӧвмӧдны видз-му овмӧс да мыйӧн та серти вермасны отсавны выль оланпасъяс. Та йылысь Рытыв-Войвыв депутатъяслӧн котыр сёрнитіс Пригороднӧй совхозӧ ветлігӧн. Талун тані лысьтӧны йӧв, пӧжалӧны нянь, быдтӧны градвыв пуктас да дзоридзьяс. А матысса кадӧ мӧвпалӧны рӧдмӧдны форель. Овмӧс босьтчис збыльмӧдны инвестиция проект. Кыв сета Татьяна Супряткиналы. Войвылын агробизнес сьӧкыд да, позьӧ шуны, творческӧй удж. Ӧд пыр колӧ корсьны выль мӧвпъяс, кутшӧм сорт пуктыны, мыйӧн киськавны, мед бура быдмис, кыдзи тӧв быдӧн видзны градвыв пуктас. Миян агрономъяс тайӧ кувкытана удж дорӧ велалісны нин. Пригороднӧйлӧн продукцияыс на отсӧгӧн сӧмын паськалӧ: свеж ӧгурцы да томат кындзи, картупель, капуста, йӧла продукция, нянь да весиг дзоридзьяс эмӧсь, во чӧж ас розаяс вузалӧны. У нас было 23 сорта. Когда-то мы, ну, в других теплицах, когда работали, там было две теплицы, было 23 сорта роз. Вот, потом мы отобрали вот самые такие стойкие, то, что торговля просит, опять же, да. А вот сорта отобрали, вот восемь сортов, они, ну, более-менее устойчивые к каким-то заболеваниям, да, стоят лучше. Таво продукцияыс нӧшта содіс. Выль сикаса йогурт, рысь вузалӧны, а нянь сикасыс 13 нин. Я понимаю, что это колоссальные усилия. Ме гӧгӧрвоа, мый тайӧ ставыс, мый ми аддзылім талун, вывті ыджыд удж. Мед тайӧ ставсӧ кыпӧдны, быдтыны, колӧ ёна уджавны, радейтны ассьыд удж. Миян татшӧм сикаса овмӧсыс эм жӧ, но абу ыджыд, тіян кодь. А тані тыдалӧ, мый эм бур отсӧг Госсовет да правительствосянь, и тані уджалӧны збыль профессионалъяс. Продукциясӧ иналӧны ас лавкаясын, Сыктывкарын 20 татшӧмыс эм. Но мӧвпъясӧн паськӧдчӧны войвылӧ, мед став республика шымыртны ас свеж вӧлӧгаӧн. Мы в этом году картофель сажали в Пажге и в Пальвицах. Таво ми пуктылім картупель Пажга да Паль сиктъясын. Сыктывкарсянь тайӧ 40 километра ылнаын. И медым вайны асланым картупель видзанінӧ, сымында рӧскод транспортысь мунӧ. Таво ёна ломтасыс донсявліс. Ми весиг 74 шайтысь ньӧблім 1 литр. А юркар дорын дзик матын сулалӧны Коми наука шӧринлӧн муяс. Позьӧ видлавны тайӧ местаяссӧ картупель улӧ, но тайӧ федеральнӧй муяс, и сӧмын тіян отсӧгӧн тайӧ юалӧмсӧ позьӧ венны. Свеж огурцы да томатӧн овмӧс дась во чӧж могмӧдны, а ӧні быдтӧны сӧмын тулыссянь арӧдз, кор луныс кузь. А кыдз пемдыны водз заводитӧ, дугӧдчӧны, мед би не видзны, вывті дона сійӧ. Тарифъяс ыджыдӧсь зэв. Быдтыны кӧ тӧвбыд, продукция вермас кык пӧв донсявны. Татшӧм мытшӧдыс став войвывса регионлӧн. Аграрийяслы сетӧны личӧдъяс меставывса бюджетъясысь, но колӧ федерация тшупӧдын тайӧ юалӧмсӧ кыпӧдны. Мы тоже в Мурманской областной думе занимаемся этим вопросом. Ми тані кылім би вылӧ ыджыд тарифъяс йылысь. Тайӧ збыль мытшӧд ставнымлы. Колӧ федерация тшупӧдын тайӧ юалӧмсӧ видлавны, мед бура сӧвмысь овмӧсъяслы вынсьӧдісны содтӧд личӧд субсидияяс. Медшӧр мытшӧдыс ӧд нӧшта сыын, мый войвылын уджыс сьӧкыд, олӧмыс абу жӧ кокни, йӧз мунӧны лун вылӧ. А мед кольны найӧс овны тані, мед овмӧсъяс уджалісны, мед уджалан местаясыс пыр вӧліны, та могысь тайӧ колӧ кыпӧдны и личӧдъяс. Тайӧ аквацех, овмӧслӧн выль инвестпроект. Тані мӧвпалӧны быдтыны форель. Тӧлысь сайын босьтчисны чукӧртны оборудование, а талун пӧшти ставыс дась нин, мед восьтыны производство. Здесь, в общем-то, воплощено всё, что позволит, ну, как бы, иметь рыбу высшего качества, дезинфекции воды, фильтрации и прочее, прочее, с минимальным расходом приточной воды, ну и с максимальными скоростями роста. Ноябрын мӧвпалӧны лэдзны медводдза ёсъясыс. Ньӧбасны Санкт-Петербургысь. Дыр бӧрйисны, мед бур качествоа вӧліны арпиян да бура вермисны кузь туй вуджны. Оборудование, ассенизаторы там, которые вырабатывают кислород за этой стенкой. Для рыбы нужно обязательно кислород, потому что если кислород не подать, через 40 минут рыбы не будет. Всё поголовье будет уничтожено. Тані мӧвпалӧны быдтыны быд во 25 тонна форель. Медводдза партия прилавокъясӧ петас локтан вося юньын нин. Татьяна Супряткина, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал.